Hello, good morning, happy Ostomi. Hinkhe tini khe Ostomi, tini khe chwng kisa mwtai nainai, mane berai phano nok gana o school field o mwtai wngmani aro thanai, tamoni hinkhe omo ani baby ni first puja, hinkhe bochoro waisa se phaio, aboni bagwi chwng chini baby no twlangwi aro mwtai khulumnai, abono karwi no mwtai mane mansi khaijak tongo oroni masong, aboni bagwi pun tannai, hinkhe cherai bwchai akwinai khiui akwi paikha, iko naidi, bono ang ri kanwi rikha. Mane berainani riya, haino nogo ri kanmani kanwi rikha. Mama. Hello hindi mama, hello hindi. Mobile nukha hinkhe, ha, te kok saya na. Hello hindi ma. Hinkhe nai tong hinkhe tabuk ang kisa fresh rok wngwi paigana, hinkhe ani husband mane bini baba to ri rok sui tongo, hinkhe nai tongdi. Je ani vlog nai rok to saimaya na, ang tabuk ani husband nogo do, ani husband yago phaijak, bo tabuk holiday manjak puja ni bagwi, hinkhe o puja holiday paikha hinkhe ang teisa ani yango thanai ta. Cherai bwsama balukha, aboni bagwi kisa mothona try khai tongo. Hinkhe oro khe tabuk ani husband hinkhe cha rok khai tongkha, aboni bagwi ang tabuk oro kisa cha nwngnai. Khichimo kwchak husband puila bwchaui no sui rwbaikha naidi phung phungo. Satung bo tini ekdom kaham. Ostomi dino. Bwswk bo sitra kha, bwswk bo sitra kha, sana hamliya, aboni bagwi khwnai kiya suja khaina naithokno hinwi. Tabuk khe ang fresh wngwi painai, khwnai suja khaijana nai tongo. Iko ani machine, Iconic ni. Omo bai ni kiya suja khaijakgani ta. Permanent ya, just haino ta nogo. Haino khaidrop temporary. Hinkhe oro ang temperature 190 khaina kha, dati phapat straight khaina bagwi. Tamni hinkhe cherai anytime bwchai mano, aboni bagwi je mansak phapat khaiyano tabuk ang. Aswk kaham khe khaiya, haino sak sak khaina kha, haiphano norok comments khai sadi dolo. Ang ani natural hair bai da mwchang na straight khai da mwchang. Ang khe actually natural hair bai no mwchangjago, haiphano tabuk jugo straight no cholio, amo straight khaikha. Ang khe to tugui akoi paikha, hinkhe ang tabuk kisa mai chainai, niramis bai, tamoni hinkhe ani health ni bagwi hinkhe ang bohok khali tonima chaya, ani sorir aswk hamya kho, aboni bagwi gas rok bario. Aboni bagwi ang khe mai chaino mwtaio thanai, emni niramis chai thanai ta. Oro mosteng alu khaijak tongo, berma sara, hinkhe to omo wngkha horni mui, niramis sokjak tongmani. Oro hinkhe tabuk cheraino ri kanwi tonio bini nana pai rimani, mane ani ma. Hinkhe naigadi pura sana hamya ebi irritate wngjak sukha bo. Bini mote wngliya ri, mane kisa bwsago nangjakmani bagwi tongthokjak wngkha na koloma jora ba. Kapsukha. Hinkhe oro hinkhe ang bo ready wng paikha. Omo je ang Flipkart ni hoite ri rimani ang bo abono no kanwi nakha tei extra kunu ri kwrwi. Belai kheno tongkha. Chwng tabuk ready wng paijak na mama. Chwng tabuk chuchai khaina bagwi thanani. Mwtai naina bagwi nama. Ha? Nwng nukjaya bo iko yak chai tongo. Hinkhe oro school field o soikha mwtai khulumna bagwi, hinkhe yal hinkhe bini nana naharkha. Tabuk khe ang logini bai kisa mwtai khulumwi phaiya ta. Tumlam bagwi oro oko fan teisa thepna nai tonglaio. Hinkhe obo wngkha chini kamini school field o mwtai kaimani naibaidi. Next year o kaham kwrwng tongkhe aboro kaham khe beraiyano, hinkhe bosoro waisa phaio ba swrapsa khulumwi phaiyano hinwi yalwk baino tei bini baba baino kisa ongkhorwi khulumna bagwi phaikha ta. Cherai kapmani, cherai kapmani sana hamliya aswk khe kapkha, khulummani yagulo kheno nogo phaima paikha, tumphlam bagwi haino kapsukha cherai. Nogo phaima logi logi cheraino phat phat ri khulugwi ma rikha, irritate nangjakmani bo, hinkhe fan tola hinkhe tei kisa aram nangjakha. Hinkhe amo khe bini, chini kamini, bini nana sikla, sikili da hinai, pai rohor naidi pura kaham ma. Ani husband khe chwngno kwlangwi nai, teisa thangwi nai, mwtai ako barogwi nai phaikha. Mwtai posa rok chalaikha chwng joto baino. Hinkhe eko pun tanmani omorok ready khai tongo. Eko naidi. Emo khe mani togla. Oro kotor kotor bangmani. Ang kaham kaham omorok norok khe share khai tongo haino. Aboni yagulo hinkhe oro kisa mui rok songwi paimani amo norok bai share khaikha. Ang to aswk o long process bagwi video khaimaliya. Hai phano je song paimani abo khe twrwk twrwk phunukha hinkhe puila o khe poha, abono gudo hinkhe abo bahan songkha, hinkhe pengma rokbo pengmani khe ani bagwi mane jotoni bagwi ta. Kisa kisa phano. Hinkhe aboni yagulo hinkhe mo hinkhe ani mui do khaklu bai kunu mosla tosla kwrwi simple ekdom. Hinkhe oro khe bukur omo khe mosla rijak omo ang chaimaya. Hinkhe omo khe chwng mai chakha. Songwi yakwi pai. Hinkhe cherai khe eko thui tongo. Santi khe thuka ekdom. Omo pai rohormani bai bwswk bo thwngkha, bwswk bo hamjakha. Omono nugwino haino thwngmang se tongsio. Mwnwi mang se tongo haino. Hinkhe ang bo omo baino mwthwngnai, muthunai hinwi uansukha. Thwngsukha, thwngsukha norokni osa mwtai bahai thangkha, ano comments khai sabaidi. Hinkhe ani cherai bo naigwna ang voice over khaiphuru. Ani gana bwla, ang bagwi haino chirikhogwi tongo. Hinkhe tini maya sino, bye bye dolrok, tata.